lang nou koz, sa ki fer nou pa kav ekrir. Liniversite, nou koumans aprann ekrir vre kreol. Nou met plito enn mo devan pou definir lakantite. Par exanp, mo bann. Fini aprann ki tou bann let prononse. Tou let ki nou tande, nou bizin ekrir li parey. Mo ti anvi kone kouma pou ekrir li. Inn ariv ler osi ki Moris i gagn so lang maternel kom so lang ofisiel. Madame, Monsieur, bienvenue dans nos nouvelles émissions Lire et écrire créole mauricien. Nou pe koz lakwizinn tradisionel morisienn, sa fer osi parti nou kiltir, sa fer egalman parti nou patrimwann. Alor, zordi, nou lemision, nou pe al a la rankont Anne-Lise Dupré, ki enn sef dantrepriz. Li, li finn deside pou fer lakwizinn tradisionel so metie. Alor, nou pou al dan lakwizinn Anne-Lise avek so marmit kreol. Nou al get tousala dan nou emision Lire et écrire créole mauricien. Alor, Anne-Lise Dupré, donk, ou petet pou bann telespektater ki pa kone, mwa nou fer avek tou bann invite. Donk, prezant ou, kisannla Anne-Lise, enn tipe lor so parkour, ziska li finn ariv la fam sef dantrepriz. Be, Anne-Lise Dupré, mo ena 37 an. Mo ena enn ti bebe de 4 an, Elijah, e mo sorti dan enn fami artis, mizisien. Voilà, donk se Anne-Lise Dupré un peu. Donk, Anne-Lise osi mizisienn dan se tan perdi? Pa ditou, pa ditou mizisienn, me mo mari kontan lamizik, ke se swa lamizik lokal, internasional, e mo'nn toultan begne dan lamizik, toulezour, toultan. Me mo ena lorey mizikal, me mo pa sante, malerezman. Mo ti bien kontan. Lorey mizikal e li deza la. Exactement. Anne-Lise, alor, rakont enn tipe ou karyer, donk, kouma ou demare a 37 an, donk, avan nou vinn lor laspe azordi, petet, ki travay ou fer apre ou letid, kouma sa pase? Donk, kan mo'nn fini lekol, mo'nn al direk an sant dapel, mo ti ena 18 an alepok, al toutswit dan sant dapel, mo'nn fer apepre plis ki 15 an an sant dapel. Sete tre top, mo'nn gagn boukou kamarad laba, sete interesan, mo ti zenn. E answit, mo'nn anvi sanz inpe. Mo'nn al fer enn kour extension de cils, mo osi teknisienn an extension de cils, me sete pa vreman mo domenn apre, kan mo'nn deza kone. E voilà, enn zour, mo'nn gagn le deklik pou fer Anne-Lise Marmite Créole, vann bann manze tradisionel morisien. Ok, voilà. Deklik la kouma vini sa, Anne-Lise? Alor, nou, mo deklik, se, mo'nn mazine enn zour, toultan mo kouzinn, li kapav sorti Lenor, li vinn get mwa, zis pou li kapav vini, vinn manz enn diri, bouyon bred, enn ti rougay pwason sale, toufe bred, enn ti zasar mang, li mari kontan, li kapav sorti bien lwin pou li vinn get mwa, zis pou li kapav manz sa, parski li pa konn kwizine, touzour ti manze fasil, fast food, salad, ti pat, mem lakwizinn morisienn tradisionel, li pa kone. Dikou, a sak fwa, letan li vini, mo dir, enn zour, mo dir, be, kifer mo pa fer sa mo metie, parski mo panse boukou dimoun osi pa gagn letan kwi, ouswa pa konn kwi, zot inn inpe perdi pou lakwizinn tradisionel morisienn, zot pa tro kone. Voilà, donk, dikou, mo'nn fer sa mo metie. Alor, Anne-Lise, donk, pou ou, koumans lakwizinn tradisionel, donk, ena so valer, ena so plas, e se enn fason ke tou pe fer lapromosion de set kwizinn, kouma dir li, bann dimoun pa, bann zenn pe bliye, seki inpe grav, hein, nou kapav dir li, me ou la pou rapel ki nou lakwizinn tradisionel ena so plas dan Moris, parski li fer parti nou leritaz e nou kiltir kreol morisien. Voilà, donk se seki mo pe anvi aporte, mwa, donk mo pa anvi nou perdi nou kiltir, nou patrimwann, e nou bizin, mo pe anvi remontre zot gou dantan dan nou pale, e mo aport zot enn manze morisien, se tradisionel e se boukou balanced meal. Vi ki nou enn popilasion boukou kominote, donk plizier kominote, nou manze tradisionel, li sorti dan plizier pei. Donk, nou ena Lenn, nou ena Madagaskar, nou ena Lafrik, Sinwa, nou ena partou. E donk, sa melanz la, seki fer ki nou manze tradisionel morisien, se enn manze inik o mond. E fransman, li mari bon. E li bien healthy osi. Alor, interesan, parski nou pe koz lakwizinn tradisionel, zisteman, nou koz lor valer, parski nou lemision, li Ekrir Kreol Morisien, wi, Ekrir Kreol Morisien, me osi nou koz laplas nou kiltir, osi nou leritaz ki nou ete. E la, nou pe abord enn zafer inportan, se enn lakwizinn tradisionel ki ou ankor zenn e ki ou pa anvi ki, kouma dir, sa zenerasion la bliye kelkepar, se permet ou pier a ledifis, eski ou okouran de sela? Wi, bien sir. Donk, se mo bi, zisteman, pou ki nou pa perdi nou rasinn, pa perdi nou kiltir, pa perdi sa rises ki nou ena la, zisteman. E vwala, mo trouv sa magnifik. E kreol, donk kreol morisien, dan tou lakaz, mo anvi enn zour, kouma dir, mo gagn enn bann klian osi, bann touris ki anvi vinn gout nou pla morisien tradisionel, parski nou pa gagn sa malerezman partou, parski partou aster-la, latandans se bann mall, pou ena bann gran mark amerikenn ki vinn Moris. Be mwa, mo anvi promouvwar nou repa tradisionel morisien, mo trouv sa tre interesan. Fer partaz nou kiltir, zisteman. Alor, kan ou dir li, valer nou lakwizinn tradisionel, ki bann meni ki oblize ena kan nou pe koz nou kwizinn tradisionel morisien? Be, meni tradisionel morisien, se enn meni konple. Ou pou gagn ou diri, diri kouma ou kone sorti Lasinn. Donk, nou ena nou bann Sinwa isi, sa, li enn zafer bien melanze. Nou gagn nou bred, enn toufe bred, li sorti plito dan bann zil. Nou gagn nou kari sorti Lenn. Ou konpran, li enn zafer melanz, nou pou gagn nou kari, nou gagn ti grin sek. Par exanp, enn kari poul, enn lanti nwar, enn ti satini pomdamour. Mari bon, mari zoli. Vwala. E ou promouvwar sa atraver Annie's. Alor, zisteman, atraver Annie's Marmite Créole, vwala. Wi. Kouma sa non la inn vini, Annie's? Be, mo nom, Anne-Lise. Apre, mo dir, be, dan marmit, ou kone, dan marmit, enn bon lasos, ou fer dan marmit. Mo dir, be, Annie's Marmite Créole, kreol, kreol morisien. Vwala, sa inn vinn koumsa. Bon, sinpleman koumsa. Si ti enn defi pou ou, enn zour aret san dapel, ou ena 15 an de lexperyans, e ou dir, bon, mo fatige, aster la, mo pans mwa, mo ouver mo lantrepriz. Se enn gro defi, efektivman, parski san dapel, ou gagn boukou kas, ou travay, me apre, letan mo'nn gagn mo garson osi, mo ti pe rod enn travay kot mo kapav okip li, ek enn travay ki mo kontan, enn dikton, mo pou dir li an kreol, me enn dikton angle, ki dir, ou si ou trouv ou metie ki ou anvi, ou pa pou travay zame dan ou lavi. Be, se seki mo'nn fer, ki mo'nn trouve, mo mari kontan, mo mari happy zordi ki mo pe resi fer sa. Bann premie zour, kouma sa finn pase, Annie-Lise, kan ou finn dir ou papa, vwala, ou lantouraz, mo'nn arete? Non, sa va, mo dan enn fami ase konpreansib, zot les nou, kouma dir, dekouver ki nou anvi fer, enn fami artis, e nou gagn letan, nou gagn drwa fer seki nou anvi, e seki nou alez dan seki nou pe fer, vwala. E le premie klian, touzour sa ti stres la, kouma sa finn pase? Touzour sa ti stres la, mo gagn boukou support de lafami, de kouzin, kouzinn, de lafami, mes parents, e de mo zanfan osi, siper fier, a 4 an, li siper fier de mwa. E vwala, boukou de support, e biensir, mo mem mo fer mo marketing lor mo paz Facebook, mo koumans poste, de fur et à mesure, mo pe koumans gagn mo bann klian ki vini toulezour pou zot pran zot manze, zot dine. Alor, Annie-Lise, nou anvi konn enn lot zafer, ou eski ou rapel touzour sa premie pla ki ou ti fer kan ou ti koumans ou paz Facebook? Mo panse mo ti fer enn salmi, parski mwa, mo spesialite, se enn tipe salmi, me kouma mo met salmi lor Facebook la, marmit prop. Siper. E mo panse mo ti fer enn salmi poul, enn salad leti, so ti diri, so ti zasar, ek enn ti grin sek. Mo kontan met enn ti grin sek apar. E mo panse sete sa, wi. Vwala. Donk, salmi, se enn pla, nou kapav dir 100 % morisien? 100 % morisien. Dan tou kominote ki ena, zot tou pas komann enn ti salmi ar mwa, e zot mari kontan, salmi, se enn pla tradisionel Moris, vwala. E la, valer ou pe koz lor lekritir, le rezo sosio, ou pa ezite. Kouma ou finn koumans ou biznes, ou finn dir non, ou pe ekrir li an kreol morisien. Ki respons ki ou finn gagne dayer de lapar di piblik e tou bann klian? Ah ouais, j'adore, bien sûr. Mo mari kontan mo kiltir, mo mari kontan Moris, e mo pa anvi perdi mo kiltir. E mo'nn gagn lide, donk, vi ki apel Annie's Marmite Créole, mo'nn dir mo pa pou ekrir li an franse, ni an angle, parski nou kreol, nou Morisien, nou bizin konn ekrir kreol. A se moman la, mo pa ti tro konn ekrir kreol, parski kreol kanmem, se, ou kapav krwar li fasil pou ekrir, me ou bizin, kouma dir, aprann. E mo'nn gagn lasans, mo kamarad inn etidie kreol morisien a Liniversite de Moris, E li marye ek mwa ziska zordi, si mo ena enn ti problem pou ekrir enn mo, mo avoy li, li pou koriz li pou mwa, e ziska zordi la, mo'nn aprann kreol, ekrir kreol, e se fransman tre interesan, bien interesan. Ki ou trouv interesan ladan li? Be, se lamanier ki nou ekrir li, ti pe ekrir li bien pa bon avan. Sete konpletman pa sa. Alor, antan ki madam, ou panse ou lalang maternel, enn fason osi ki ou pe promouvwar ou lalang maternel, ki ou pa'nn aprann dayer dan lekol kan ou ti zenn. Exakteman, e mo ti pou trouv interesan osi si dan lekol, zot ti pou aprann bann zanfan, bann Morisien, parski ena boukou, boukou, par exanp, dan bann lakaz kot zot koz zis kreol, ena ki zot koz zis franse, zis angle, ou tou. Me bann zanfan, par exanp, ki koz zis kreol, si par exanp dan lekol ti aprann zot matematik, sians, istwar geo an kreol, mo panse zot ti pou plis konpran. E biensir, apre, zot pou aprann zot franse, zot angle, seki bizin, biensir, li tre inportan nou konn tou, parski nou lalang ki nou aprann isi Moris, se angle. Ou konpran? Me kreol, mo trouv tre interesan pou bann zanfan ki koz zis kreol, ki zot aprann, zisteman, matematik, aprann konte an kreol, mo panse zot ti pou plis kapte, plis konpran, vwala. Ou ena enn zanfan, alor zisteman, kouma sa pase avek Elijah, o nivo de lakiltir kreol e laprantisaz an kreol morisien? Alor, pou li, li mwatie Zanbien, mwatie Morisien. Dikou, li pran toutswit lalang anglez, parski so papa koz angle. E mwa, mo koz franse ar li ek kreol. Donk, li konpran touletrwa, li koz parfetman angle, li koz parsielman franse, ek mo kapav dir ou kouma ankoler, li bien konpran kreol. Se fason ke sa kreol la sorti, li oblize sorti, li bien konpran. Me apre, biensir, kan li grandi enn tigit plis, li ena zis 4 an, me mo anvi ki li konn kanmem so langaz, kot li sorti, e ki so kreol, so patrimwann, li bizin kone so kiltir, e li ankre dan nou ADN, ek mo anvi ki enn zour li konn aprann, li konn koze ek ekrir parfetman franse, angle e kreol, biensir. Vwala. Donk, ou trouve ki valorizasion, nou koze an zeneral, an extern, lane 2024, donk, kot ou trouv lalang kreol ete de nos jours, kouma ou pe servi li pou fer marketing, pou paz Facebook, pou bann rezo sosio, pou biznes, kot ete sa valer nou lalang ete de nos jours, dapre ou? Pou mwa, personelman, fransman, mo trouv li on top la, parski, anfin, li pa on top, li bizin plis tou dimoun dan Moris, mo panse zot bizin aprann ekrir zot prop langaz, koz li bien. E zordi bann zanfan, zot inn bliye, par exanp, lontan, ou bizin kone, nou bann granmer lontan, nou bann matant, zot ti ena zot langaz prop a zot. Nou'nn bliye sa bann langaz la, nou bann zanfan zordi pa pou konn lemo, par exanp, datet, devet, kanmem, to le Bondie, pangar, nepli existe sa, nepli aprann dan lekol. Me mwa, mo ankor touzour koz koumsa ek mo bann kouzin, kouzinn, parski nou bann granmer ti koz koumsa, dikou nou repran inpe bann dialog la. Parfwa mo kapav poste li, met enn ti dialog morisien ki bann dimoun inn bliye. Ek li mari interesan, e bann dimoun rerapel zisteman zot granmer ki ti dir sa, e mo trouv sa siper interesan, e mo ankor montre mo zanfan. Zordi li ena 4 an, mo montre li bann ti zafer, bann ti dikton kreol osi. Oh, se tre interesan seki ou pe dir la, Alice, parski vre, nou fer emision kontanporin, me nou pa realize ki ena enn parti ki nou pe perdi. Nou pe perdi, zisteman. E mwa, mo la, zisteman, pou nou pa perdi sa kiltir la, par exanp, mwa, mo pou manze, sa kiltir la, anmemtan, mo pe ekrir li, langaz, se interesan, kiltir kreol, siper zoli. E nou enn pei miltikiltirel, enn pei kouler, e mo trouv sa siper interesan ki zordi nou bizin fier nou langaz, nou bizin konn koz li bien, nou bizin konn ekrir li, e fransman magnifik. Parfe. Alor, donn nou enn lexanp, zisteman, Alice, pangar, ki ou rapel lepok ou granmer, hein, bann koze ki ou ti pe dir, ki ou mete, petet pou rapel a bann telespektater osi ki pe Wi, be, la, mo ti bliye, mo ti koz koumsa ek mo ti kouzin. Mo panse li pou kone kisannla, mo ti kouzin la. E nou abitie dir, se pa devet, devet soz, pa kone, hein, sa datet, lerla li reponn mwa, dir mwa, wi, datet, nou mor de rir, lerla dir, pankor, to fer, to move, se pa ki zafer. Ouswa tann dir enn zafer, pa kone mwa, enn ti dialog la, mo nek kase, kan mem to le bondie, be, nou bizin fer sa. Anfin, ena boukou, boukou dialog, ek li interesan ki ou trouv sa osi dan diksioner kreol, ou gagne bann ti dikton, bann ti, li mari interesan, mo ador diksioner kreol, mo kontan lir li. E tou sa magnifik, mari zoli. Se enn fason ki osi nou realiz, koumsi nou dir ki, vwala, nou pa le perdi. Bien sir, nou bizin pa perdi li, nou enn zil, nou enn bann zilwa, nou bizin pa perdi nou rasinn, nou bizin pa perdi nou kiltir, nou pa perdi nou patrimwann, ek zame mo pa pou anvi, mwa, personelman, perdi li, e vwala. Eski, Aliz, ou realize ki defwa, petet ou dan ti kwin isi dan Beau Bassin, ki ou pe fer, seki ou pe fer lor paz Facebook, se ou pe fer pou bann klian, hein, e mem pou bann dimoun, ou pe kontribie a fer evolie, a fer partaz sa kiltir? Eski ou deza poz ou lakestion? Non, pa ditou. Mersi boukou, pe fer mwa realiz sa, mersi boukou, me mo tre fier si mo pe reysi montre enn dimoun, par exanp, mo donn ou enn sinp exanp, lontan mo ti pe ekrir kwi, mo ti pe ekrir li CUI. Wi. Ale, mo ti ete la, parski mo ti an kreol sirman. Me se pa sa ditou. An kreol, ou pou ekrir li KWI, se kwi, ou konpran? Me boukou, boukou bann, kan mo pe avoy, par exanp, bann kouzin, kouzinn, mo avoy zot enn bann mesaz an kreol, zot pa konpran parfwa. Zot dir, "Me sa, ki sa ve dir, ki lekrir la, pa pe konpran." Me letan vremem konpran li, li mari interesan, anfet, aprann langaz kreol, aprann nou prop langaz, li mari interesan. Bon. Alor, wi, alor, seki ou realize osi, Aliz, ou pe fer non selman la promosion lakwizinn kreol, lakwizinn tradisionel, me osi langaz kreol, parski ou bann mesaz, ou pe kapav avoy enn reset, ou pe kapav avoy enn mesaz, me sa pe interpel tou bann klian, tou bann dimoun, e sa bann dimoun ena zot fami. Donk, se koumsa, petet, ki nou fer avansman nou lalang kreol morisien, san ki nou kone. Bien sir, wi, nou tou sa. Se koumsa ki mo panse nou bizin fer, parski si nou kontign perdi sa, li tre interesan, bien sir ki nou bizin aprann franse, bien sir ki nou bizin aprann angle, bien sir ki nou bizin mars avek levolision, me nou bizin kanmem pa perdi nou rasinn, pa perdi nou kiltir. Se kanmem tre inportan. Zordi mo ena 37 an, mo zanfan ena 4 an, li deza mwatie morisien, li, ek mo anvi montre li kot li sorti, ou konpran, li ne isi, ek mo bizin enn zour montre li kot li sorti, pa fer li bliye sa. Mo pa anvi perdi sa bann zafer la. Pou bann madam ki pe get ou, petet ki pena tro gran isi, zot anvi zot osi, kouma dir, petet zot tousel, zot enn mwayin pou sorti de la, ki petet enn ti konsey, bann zafer sinp ki ou fer, ki Wi, enn zafer sinp, di moman ki ou kontan seki ou pe fer, be, vwala, kouma mo dir ou, si ou trouv le bon metie, zame ou pa pou retravay, zame, ou konpran, si li kontan, par exanp, enn madam, li kontan, pa kone mwa, li kontan koud. Be, li res kot li, li koud enn ti zafer, fer enn ti marketing, aster rezo sosio mari ed nou. Fransman, siper ede. Ou nek poste enn bann zafer, ou fer ti marketing bien, ek ou fer ou travay avek lamour e le respe, mo panse li pou marse pou tou dimoun, se aksesib a tou lemonn. E ou finn montre li ki avek lalang kreol morisien, ou atir klian. Exakteman, bien sir, avek nou langaz, nou bizin atir nou bann Morisien. Vwala. E dernie kestion, nou pe apros lafin nou interview. Aliz, an tou ka, dir nou enn ti kou, kot ou pe trouv laplas kreol morisien ete dan bann prosin 10 an? Be, mwa, mo trouv nou partou a linternasional, mo trouv, mo anvi trouv, par exanp, Aliz Marmit Kreol, mo pe vwayaze, mo pe fer tou dimoun dekouver nou manze morisien ki inik o mond, ek, bien sir, Moris elve, ek nou kapav vwayaze, nou partou dan lemond, nou deza partou dan lemond. Boukou Morisien, sa, nou siper intelizan, nou partou. Be, nou bizin konn montre bann lezot dimoun osi kot nou sorti, nou langaz, aprann zot osi nou langaz, siper, ki bien interesan. Nou ris, finalman. Bien sir, bien sir ki nou ris. Get sa Moris la, kouma zot dir, nou pa ris, nou bien ris. E avan de termine, Annie, eski ou rev, ki ou aspirasion, eski ou kapav partaz sa nou bann telespektater? Alor, mwa, mo rev, mo pli gran rev, anfin, pou linstan, mo ena plizier rev. Enn parmi. Me enn parmi, mo ti pou kontan enn zour, mo ena enn ti lakaz kreol, kot mo kapav akeyir, mo kapav met mo bann latab, mo akeyir bann dimoun an tout konvivialite, enn ti manze morisien, enn ti lamizik, kouma mo dir ou, mo fami deza dan lamizik. Vwala, donk, mo servi zot momem, mo kapav pe kwi, zot trouv mwa la. E mo ti pou mari kontan, mo ti pou mari kontan. Sa se mo rev, se enn parmi bann rev. Sinon, mo ena enn lot ti rev, mo anvi pas lemesaz. Blakkayo, si to pe ekout mwa, mo invit twa manze kot Anne-Lise Marmite Créole, mo mari fan, die hard Blakkayo. Mo espere Blakkayo. Mo espere li tann mo mesaz, mo invite. Mesaz la bizin pase, mo espere mesaz inportan, so serye. Alor, mersi, Anne-Lise. La, nou pou demann nou, nou pou al rankont, nou al get sa marmit kreol la. Hein? Nou invit tou bann telespektater, nou ale, nou al ansam, nou al get sa marmit kreol la. Ase, nou pe fini persi. Sa oblize ena sa, ena sor la. Ah, oblize ena sa. Alor. Zordi ki ou'nn kwi la, Anne-Lise? Alor, zordi mo'nn fer enn salmi kanar. Ki ou pou goute, isi laba. Se bann manze rar, sa. Se bann manze siper rar, e mari bon, wi, mari, inpe for. Wi, oblize met piman. Oblize met enn tigit piman. Asterla, mo ena bann kliyan ki pa manz boukou piman. E zisteman, sa osi, mo fer li par rapor a demann mo bann kliyan egalman. Donk, mo pa met boukou, boukou a se moman la, piman, pou mo bann kliyan ki pa kapav, zisteman. Mo konsey ou goute. E nou ena nou salad sousou kri. Mo pa ti konn ditou, mwa, isi, sousou kri ti kapav fer salad. Zisteman, mo kontan pran bann reset avek nou bann gran dimoun. E mo dekouver ki salad sousou kri mari bon, ou kapav goute. Vwala, avek nou salmi kanar. Non, sousi, ou rap li. Ou rap li, ou rap li, ou kapav azout karot, ou kapav osi azout papay ver, ek ou fer enn salad, si ou ena enn ti grenadinn, ou pers sa, alor dan plas ou met sitron, tigit delwil, disel, dipwav, mari bon. Setadir, se enn lakwizinn ki toultan nou pe revizite, nou ena bann... Exakteman, nou ena boukou bienfe dan Moris, boukou plant, boukou tou zafer, dikou nou kapav fer enn ta manze, boukou, boukou meni nou kapav gagn dan Moris. Alor, la, inn ariv 14 er, Anne-Lise, dan le kad de nou tournaz, ou bann repa inn pre, eski ou ena bann repa osi vezetarien pou bann dimoun ki... Biensir, nou ena enn gro demann an se moman, e la tandans se plis vezetarien de nos jours. Se enn bann repa healthy. E vi ki nou enn pei miltikiltirel, ena boukou karem dan boukou lakaz morisien, le vandredi, lezot zour egalman. Donk, nou gagn boukou demann, zisteman, pou bann manze karem, bann manze vezetarien. Alor la, tre bien, donk ou'nn pans a tou, inn ariv 14 er la, ki ler, kouma dir, bann kliyan la koumans vini la? Vwala, apartir 5 er, donk la, relax, mo zanfan sorti lekol, nou kas enn ti poz, apre, 5 er, zot koumans vinn pran, zot rekiper zot manze. Zot swa vinn rekiper zot manze zot mem, ouswa mo propoz zot enn livrer osi. Mo propoz zot nimero lor mo paz Anne-Lise Marmite Créole. Ek vwala, swa zot fer zot livre, ouswa zot vinn serse apre travay. E enn lot zafer, Anne-Lise, donk nou fini bien organize pou, ena osi lademann mintnan pou bann dimoun anvi fer lakwizinn morisienn, vinn dan bann evennman, vinn dan bann parti, vinn dan maryaz mem, kouma pe dir. Biensir, mo gagn demann pou zisteman vinn kwi dan maryaz, aster la, li pe revinn, li pe revinn alamod, tou dimoun pe regout zot pla tradisionel morisien, e mo gagn bann demann pou bann laniverser, zenes osi, bann ti zenes pe anvi bann manze, zisteman, manze tradisionel kreol e tradisionel morisien, ek mo gagn boukou de demann, ke se swa an pla, pla prinsipal, ou an gadjak osi. Mo fer osi bann gadjak, par exanp, enn wantan, bred malbar, fromaz, mari bon, enn kroket friyapin, pwason sale. Me zot mari kontan, zot gout sa, premie fwa zot pe goute, e vwala. An tou ka, bravo, Anise. Mersi. Enn zoli dekouvert pou nou, nou lekip, me nou pou al get twa, se ler kou papa, so pou fer enn ti medley, enn ti sante. Mo pa pou sante, me li pou sante. Li, mwa, mo kapav propoz ou, kapav gout mo manze, mo pa sante, malerezman. Ale, nou pou goute. Voilà. Moris, mo ti pei, kot mo trouv mo premie soley. Moris, mo ti lil, kot pena tro boukou lavil. Si fale mwa ale, mwa mo pa retourne. Ziska mo lamor, mo dir twa ki mo regrete. Zame pa bliye, seli ki ti to parin. Apel twa lakle, letwal Losean Indien. Seki vinn isi, deryer li bizin dakor. Si mo pa manti, seki mo dir mo napena tor. Zot rakonte, mo pa pran tro laplas. Liver pou lete, nou lamizik kokiyaz. Zot pe bien danse, danse pou sega. Kan ou ale, ou ava trouv ale laba, ale. La, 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 la. Ek Latour Eiffel, si Franse li fer fezer. Mena Samarel, avek so later kouler. Kan mem zot dir nou, ke Moris enn pei batar. Me dan lavenir, nou kone ki nou ena nou par. Moris, mo ti pei, kot nou mars lame dan lame. Nou piti piti, me nou ena enn zoli destin. Tou lezetranze, kan isi zot debarke, letan zot ale, Lil Moris nou kapav bliye. La, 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 la. La, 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 la. Bidi, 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 wa. Mersi. Enn ti sante de Misie Serge Lepas. Alor, Anise, tou'nn pare la? Tou'nn pare, bien sir, tou'nn pare. Pare pou kapav goute, nou atann mo klian, parski 5 er li vinn serse, me sinon, ou kapav goute, hein. Wi, bien sir. Pena problem. Kontan, kontan, mersi lakwizinn kreol morisienn. Dayer, nou fer pa mal de promosion lakwizinn kreol morisienn. Alor, konbien dimoun kouma ou dan nou emision, ki ena lapasion, sirtou lapasion deryer promouvwar la kreol morisien e promouvwar lakiltir, lamizik, tousala. E kote nou trouve ena zis tou. Ena zis tou. Nou ena lamizik, nou ena manze, voilà, donk, nou kapav, kan ou le, nou fer enn fet. Mersi boukou, Anise. Donk, Dupré, ki finn rankont nou zordi dan so lakwizinn pou al a larannkont Anise, Marmit Kreol. Nou emision Lir Ekrir Kreol Morisien fini isi. Madam, misie, mersi pou latansion. Lasemenn prosenn, nou rezwenn zot ankor pou enn lot emision Lir Ekrir Kreol Morisien. Bye bye. Bye.